Kardom. Kadokave korte ingjir don aphan sitame lapen pini ning arong arni yang lerok lo. Ilitum kachinghon nei alunsepi mate singer pini amahang kethek arni, lasi nelihin pen asa owai seta Arnam ahirjume hangpinlo. Lasi alangli pansose Karbi Anglong arat aphan pansose chinghon thekji, ba pansose lun kelun pi thekji, pansose aning parong thekji aphan si alangliphan hirjume hangpinlo lapen pansose achit achit the pading lonang. Ilitum chinghon akansa Inghipi. O lapen alangli ke inut nongnam chethangklong alunsepi Karbi Anglong arat angbong an sitame, angkang an sitame, alangli ta inut lo, singer lo mate alunsepi lo. Lapen aset arjumesen. Lapen tovi het jong Dongka khela along ta hadak ta alangli lun jumesen jumesen pen lun ponlo. Lapen pini abang a-birthday lo. Lapen pansose hirjume padolonang, lapen pansose achit the pading lonang alangli akansa Inghipi, lapen pansose Karbi Anglong arat aphan jumesen jumesen alun kaparju ponji aphansi nelihin pen alangliphan hirjume piponlo. Si kardom.